Mejuah-juah man banta perpulungen si nikelengi kami, jumpa kita i bas perpulungen jabu-jabunta i bas wari enda, janah si jadi temanta serayan si megenggeng. Uga nge akapndu si nikataken sekalak serayan si megenggeng? Berarti dah kam kai pe si jadi tengah-tengah geluhna, dia tetap setia, dia tetap tekun, la mobah kinitekenna, la mobah akan panggilenna, tetapi terus dia bertahan i bas kerina kecibar geluhna. E me si nikataken sekalak serayan si megenggeng. Uga nandangi kita kerina selaku serayan Tuhan. Pertua, diaken, pertua diaken emeritus ras pandita, bage pe si erdahin Dibata si debanna. Uga nge kita memegenggeng dengalah kita i bas tengah-tengah kegeluhenta, i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda. Ola kari erkite-kiteken lanai melala kerna berkat Tuhan man banta enggo mulai urak karna kesetiaanta, ketekunanta man Tuhan. Enggo urak kita banci ngelai, guna banci nungkun sehat ntah la sehat perpulungen. Adi isuruh guna banci muat bagin i bas ibadah pe banci jadi, enggo mea kalak si deban saja. Janah kekelengen ni Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenta banci jadi hal e jadi man banta. Tapi arapken kami, selaku kita kerina serayan Tuhan i japa pe kita, tetaplah kita megenggeng i bas tengah-tengah kegeluhenta, sebab e me sura-sura Dibata nandangi kerina serayanna, e me sekalak serayan si megenggeng i bas geluhna. Kekelengen ni Dibata. Adina ndai siidah i bas bahan PJJ-nta bas berngi enda, Rasul Paulus ningetken kerina kita i tengah-tengah kegeluhenta, segelah min i tengah-tengah geluhta e ola kal kita minter mobah i bas kinitekenta. Ola minter kita surut semangatta. Ola minter sitadingken akan pelayanenta di dalam kehidupenta sebagai selaku pelayan. Tetapi nina i jenda ningetkenca, gelah min i tengah-tengah geluhta selaku serayan, tetap min kita banci encidahken sikap nggeluh si la erbahanca tondel ukur kalak. Artina sikap nggeluh yang tidak membuat orang tersandung dalam iman. Sikap nggeluh kai e? Sikap nggeluh megenggeng. Megenggeng i bas kegeluhen. Adi nina i jenda megenggeng i bas ngalaken kiniseran, kepiceten, kesusahen. Megenggeng i bas ngalaken kiniseran, kiniseran. Kai nge genduari akapndu si jadi kiniseranta selaku serayan? Banci jadi dah kam lit sura-suranta ngelai, la kita pang ndahi erkiteken COVID-19 enda. Lit sura-suranta guna banci ngunjungi perpulungenta, tapi la kita pang, e pe kiniseran kap bagi sekalak serayan. Banci jadi lit kepiceten i bas kita. Banci jadi lit kesusahen i bas kita. Kita pe kena pinakit, gagal usahanta, pendahinta pe i-PHK ras si debanna. Kekelengen ni Dibata, apakah kita akan megenggeng i bas ngalaken kiniseran si bagi rupa? Atau justru kita akan kembali berkata, "Tuhan, ndai suina jadi serayanNdu ndai. Ntah la me di aku jadi serayanNdu, ntah mejuah-juah kal nge aku e, mesui nari nge." La terjeng e kiniseran si nialami i bas megenggeng ndai. Megenggeng ka pe i bas ngalaken penderitaan si deban. Adi i jenda ikatakenna ipekpeki, ipenjaraken, iurup kalak, e ncidahken dah kam suatu penderitaan yang luar biasa. Ketika kita justru memberitakan akan firman Tuhan, justru kita mengalami kekerasan. Kekerasan secara fisik. Ketika kita ngataken kata Dibata, justru kita idiskriminasi i bas ingan dahenta, i bas kantorta. Dah kam banci, "Ih, untuk apa aku bicara soal firman Tuhan? Adi gara-gara kata Dibata nge maka la lit temanku. Adi gara-gara kata Dibata nge aku maka itolak kalak." Janah megenggenglah i bas hal-hal si debanna, i bas latih erdahin, la tunduh janah erkuasa. Megenggenglah i bas latih erdahin. Banci jadi dah kam man kam kerina kekelengen kami selaku pertua diaken. Seh sore kam erdahin, lenga jumpa ras nora, lenga jumpa ras anak-anak, minter langsung perpulungen. Minter langsung ku sermon, minter langsung pelayanen. Megenggeng i bas hal si bagenda rupa, megenggeng i bas kami si latih erdahin, la tunduh. Kadang-kadang menyita waktu yang sungguh sangat banyak sekali bagi kita selaku serayan, banci dari pagi sampai malam. Kekelengen Dibata, adi ergai kalak ka dah nduli ka nge malemna ateta. Tapi i bas bage siakap latihna, la ka iergai. Bage kita enggo berkorban waktu, berkorban tenaga, berkorban pikiran, berkorban akan materi, tapi banci jadi e pe la iergai. Sama seperti Rasul Paulus yang sudah memberikan dirinya, memberikan hidupnya, tapi justru tetap dikatakan, "Kam e labo rasul," padahal dia sudah totalitas memberikan hidupnya di dalam pelayanan. Kekelengen ni Dibata, kai nge kap enggo silakoken adi bage terjadi bas geluhta? Si nilakoken kita sue ras si nikataken Rasul Paulus i bas Pustaka Si Badia enda adalah tetaplah nggeluh alu bujur. Tetaplah nggeluh alu dem keleng ate. Tetaplah nggeluh i bas pemeteh si lit i bas kita e, i bas penampat Kesah Si Badia e. Tetaplah sicidahken geluh i bas kebujuran, bukan untuk membalas apa yang mereka lakukan. Bukan untuk menunjukkan bahwa kita ini sudah sangat hebat, sudah sangat rohani, tetapi justru memperlihatkan sikap hidup. Sikap hidup dengan penuh kebujuran, penuh kiniteruken ukur, penuh dengan keleng ate. Segelah bagi nina ayat 3 ndai, la pagi tondel ukur kalak ngaloken akan firman Tuhan itu. Sebab idahna arah biak geluh si nicidahken kita selaku serayan. I bas mbue kiniseran, i bas mbue kepiceten, i bas mbue tantangen, tapi sikap hidup yang kita tunjukkan adalah sikap hidup yang penuh dengan kasih. Ngasup denga kita senyum guna menyapa perpulungen e. Ngasup denga kita ncidahken kebujuren, amin pe kita dalam kepiceten, amin pe kita dalam kesusahan. Ngasup kita mempertahankan hidup dalam bujur. Ngasup denga kita terus guna banci ncidahken kerna Kesah Si Badia si erdahin i bas kita. La kita murka, la kita monci-onci, tapi justru kita menunjukkan Kesah Tuhan si nampati aku. Kekelengen ni Dibata terkadang adalah penderitaan, tantangan itu bukan hanya dari luar datang, tetapi dari dalam. Ayat 8 seh 10. I jenda icidahken kami ipehaga, bage pe igombang-gombangi. Kami ipuji, bage pe ihina. Bujur pe kami ikataken nge kami perguak. Kami tempa la itandai, tapi kerina kalak nandai kami. Kami tempa enggo mate, tapi idahndu nge nggeluh denga kami. Kami iligas alu kiniseran, tapi la kami mate. Amin pe ceda ate kami, lalap nge kami ermeriah ukur. Artina da kam, adi darat nari kiniseran e. Adina Rasul Paulus tantangan dari luar saja masalah itu. Ketika orang lain ngayak-ngayak ia, ipenjaraken ia erkiteken beritaken si Berita Si Meriah, mungkin dia masih kuat. Tapi adi perpulungen e kam si ngerongrongsa. Perpulungen e si i je ia mberitaken Kata Dibata, i je kangkapndu ia ihina, i je kangkapndu ia igombang-gombangi, i je kangkapndu ketika ia bujur ikataken guak. Ini lebih membawa kehancuran si tuhuna. Si biasana da kam, biarlah orang lain tantangan dari luar, tapi kalau dari dalam itu enteguh si nopangsa, yang di luar itu tidak akan menjadi masalah. Tetapi ketika dari luar juga ada tantangan, ada kiniseran, ada si ngayak-ngayak, dari dalam pe, bas perpulungen e pe, lit ka si mbawa kiniseran, ihina, igombangi, tentu rapuh kal geluh kita selaku serayan. Saja ngenca kekelengen Dibata yang Rasul Paulus lihat adalah dia melihat sisi-sisi itu. Artina, momon aku ipujikenndu, saja momon la ka aku bagi ukurndu, enggo ka aku ihinandu. Momon aku ihagakenndu, tapi adi la ka bagi ukurndu, igombangindu ka. Dia melihat akan hal ini, si erbahanca bahwa dia tidak pernah membenci perpulungen, tetapi justru dia sungguh sangat mengasihinya, sangat ingin membawanya untuk semakin dekat dengan Tuhan. Kita pe selaku serayan bage. Dahndu banci jadi erkiteken bas perpulungen e kari tantangen e. I bas perpulungen e masalah e. Erkit bas perpulungen e si menghina, menggombangi, cikuraki kita serayan. Erbahanca nembeh ateta ia. Erbahanca ia jadi musuhta. Erbahanca ngidahsa pe lanai kita bage. Adi ia je lanai kita beluh khotbah pe. Adi ia si man dahin lanai kita nggit reh pe notokensa. Kekelengen ni Dibata, seorang serayan adalah perantaran Tuhan bagi jemaat-Nya. Pakailah dirinta e sebagai perantara Tuhan man perpulungen. Segelah alu ncidahken sikap nggeluh si mehuli ndai banci teraloken perpulungen e nandangi Kata Dibata. E maka selaku serayan, tetaplah sijalin hubungenta ras Tuhan, segelah kita tetap megegeh i tengah-tengah pelayanenta. Tetaplah sibahan guna terus kita berseru kepada Tuhan. Segelah lit pe kiniseran tantangen e, ada Tuhan yang memberi Roh-Nya bagi kita untuk terus kita menjadi megegeh i tengah-tengah geluhta. Janah selaku perpulungen, dukunglah serayan e, sebab dah kam enggo seh kal buena si tuhuna, si ikorbankenna i tengah-tengah kegeluhenna. Ketika dia mau memberi dirinya, itu juga sudah menjadi suatu hal yang luar biasa. Janah selaku serayan, tetaplah motivasinta ola mubah guna kiniulin Kinirajan Dibata. Gelah ola kita menjadi sekalak serayan si akhirna surut semangatta, adina mubah motivasinta guna kehagan gelarta, guna kemuliaan dirinta, guna kita ihamati. Tapi biarlah pelayanan kita Tuhan saja ihamati, segelah tetap kita megenggeng i bas ndalanisa. Bujur.